Chcesz porąbać drewno, ale szukasz siekiery, która posłuży ci na lata? Marka Krumpholz ci w tym pomoże. Przedstawiam siekierę klinową do rozłupywania drewna. Mamy je dostępne w kilku wersjach wagowych, z trzonkiem jesionowym lub z hikorowym. W ofercie posiadamy wiele siekier i toporów do wyboru. Zajrzyj do linku w biogramie, żeby zapoznać się z ofertą. Zaobserwuj nas, żeby być na bieżąco.